Nago sogere omwancho mbolire bigataseni Ndizi TV wairebia ande onsia sogende tukabago kubwatia emerobeli yetu kurubwaga kiete nabo igoni nago semina kwanyara ko kwemanya wesemya nabo igo kwegokia ekubwatukana nemerobelio eyitogenda tukabato kwarigana yaragire Ensa Eyemo ya bono botukolitkolia Jumapili chitariki emerongo ebere chomutenyo gatano na gatatu mwaka w'ikirubera merongo ebere netatu karibu sana unyara ko bago kwemanya mangenga nyari ko bagagwate kamaiga yo muraibwense Dr. William Ruto koira oborai asentunda ya gatatu bono litkolia rero nganyara ko bago ikirana soro gongorwa Gusii anene ase constituency nyari bali chache asanyara ko bagago sanga amo nabamenyi ba county eyongati yali mangatogera tokobato kwaliganiria Omo anchua omo ligere libegata sendiki Ndizi TV ritaliane botambe ngoro kwa Josephat Amisi ngure nande ase kero getalige tambe litunyara ko batokomanyania nagosemania mange Bia mono kegima inyora boigo Amayia yo mwancho moligere na boko ya bwatia goetera ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo goetera so mtandao ulio YouTube Ndizi TV News bunere botambeli tuko elia Jumapili Ensa Eyemo ngo chitolitora tuaro mogeni me studio astoko batoko kwanera amangana mange anene ayarengete county ya Kisii na boigo Ensa yaito ya Kenya sobwamo ase wiki nigo abagavana banyara ko bakomerana n'ababwatani aba oboteneri bw'eki county banyara ko bakomerana ime county ya Wasingishu ekerenge kenene nekeryo gochengera emyaka 10 magiga anene y'eki serikali y'eki county gochakiwa bene nageko gara litko lya rero etubwate omugeni oyo korokunga honorable daktari Aaron Abuga oyoreme ase studio ndo chonyale ko bagagwikirana badai ngonyara tole to gusanga amonere inebu naye omumenyi umwana incho kawaida chiserikali chechi county ase miaka 10 kendengera ro okonyara koba okwegokeria ayomba dae ekero twakorire Amayia togochaka kurwa ase county ya Kisii ase entunda ya gatatu maiga yo muraibwense Dr. William Ruto konyara ko bagakoira oboraibwense ya Kenya nigo litkolia rera nyara ko bagakoikerana ime county ya Kisii ase egeti Nyamira Stadium ekigotoka ime constituency ya Nyaribali chache okwana korwa ase nsemeyo nigo Dr. William Ruto nyara ko bagakoireneria anene egesa kukyomo gosinga mpia mono soko mwakerekura nabo igo korwa chirangana chikonyara ko bagakoikirania amagendro ya nyara ko bagakolira aba Kenya anene kurwase county ya Kisii no moyego nyara kwa bo ikiranigwa amona barai agati yabo mugabano we county ya Kisii Paul Simbarati omosaki oituba mangana Amayia Mildred Momanyi na nyara kwa bo ikirana sigati ekyo Nyamira Stadium na gotwaliga roboti irokobwatia Nentunde yende naende omoraiwense Dr. William Ruto aikirana ase county ya Kisii asomoyega bwa masabona gwa kambia gochiase abamenyi be county ya Kisii anene monokorwa ebunge ya Nyaribali chache ase okumwakira ekura ase omoyego yo oikiranwa na barai au korwa orogongorwa Gusii na isiko ya Gusii gati yabo omwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu Kimani Ichungwa omugabana we county ya Kisii Simba Arati omobunge Oburabu Patrick Osero mubunge Onyalibali Masaba Daniel Manduku gati ya baraibande abange ase omoyego yo siasa tetigiri isiko ase nonyana boigo amagendro au aine kiwanga nache goikiraniwa ase nseme yo una enchere ya moyo gosira abagusi wale mafundi wa soapstone wanafanya kazi nzuri sana. It is actually one of the best products that we have in Kenya. Na nashukuru gavana wetu ameenda kutafuta wale marafiki zetu mashinezi zake wamekuja na wamesema sasa watatusaidia na processing ile tu nitasahisha kidogo Simba, you know I'm your friend. Ile nitasahisha kidogo mawe yetu wasibebe walete ile machine ya kuja kutengeneza hapa Kisii. Omubunge Onyalibali chache za Janda nigo airalibagali abene na gusaba amagenderero au ase bunge yaye ase ogokonya abamenyi be bunge eyo
bugati yabo chipara chiskuru gati echinde chinyinge. Kuna msingi wa KMTC ambayo wewe ndio mwenyewe. Mheshimiwa Rais, unajua ile serikali nyingine kidogo ilifinya hapa na pale, lakini ikakwama na ikazama. Lakini sisi kama wakaaji wa Nyaribari chache, Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa unyenyekevu uturudishie huo mradi wa KMTC ili iweze kuendelea. Tunaomba Rais, tafadhali ongea na waziri tuweze kuwekewa maji, kwa sababu mimi nikiwa nina campaign niliwapatia ahadi kwamba serikali yetu tukiunda ya UDA tutahakikisha kila mtu Nyaribari chache na kaunti ya Kisii apate maji. I'm doing 7 boreholes this year. If you give me a driller, Your Excellency, it is 20 million. I'll do 14 boreholes. Engana yoko bwaterana gati ya baraibonsi nigo ya bwatainse asemono esegeto yabekwa uchase omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati amono mubunge o South Mugrango Silvana Sosoro uchegokora egasi ase obwamo. Tafadhalini hawa vijana na kinadada wachanga ambao umepata uongozi, jiheshimu, kuwa marafiki, muongoze community yetu ili tupate maendeleo na tuheshimiane, tusukume kaunti yetu mbele. Abananta etoko saba ni chuto kolega siamo na baraya babonzi. Mena kwanile. Tango to kolega siamo. Na yo soro. Ni chuto kolega siamo takaba na. Kwa binyo kidogo hapa no yo wepi. Anyana boigo ni gabara yabo banchangamba chikubwaterana iliyo kwenekya buna Gusii yasukire bosyo kemagenderero. Abantu babinto abarayibulebega mwezi tagitemba sabe kyatokuligas abo tuganye mpaka 2026 mu wanja president etokolegas mwanchira lenga barayibami tusikane Njerero ongo basabasa basikali. Na iguru mama tayari tokolega asiamo. Na iguru mama tayari mheshimiwa Josephat na tokolega asiamo na mheshimiwa Simarati. And I accept. Ni gobono omoyegoyo onyareko bagokwera bya oyolenge bwa masaba kurugaiga asegeti Kenya ntrago asebono abange babaraiba nyareko bakwenekya buna amagenderero nachiko nyareko bagakorekana kurwa asensemeyeiga. Reporter ya egetaseni kya Ndizi TV kurugaiga asegeti Kenya ntrago imenya libali chache e county ya Kisii eletaliane Mildred Momanya. Kiitwa mangana maya Mildred Momanya saroboti urwa senchere wikirano kurwa segeti Kenya Ntrago Stadium asumura ibense Daktari William Ruto nyarako bagwikirana asomoyega bwa masabo yunyarako bakoreta ababwatane bechikanisa ao amotogendrete mutwe boigo omurai bwense Daktari William Ruto nganyarako bakwenekeria abakenya nene abamenyi be county ya Kisii buna serikali yae etebwati muchando onde bwensi anene nobo mubwazi miyo kurende omuchando monene Ruto nyarako bagagoteba neliria kero kende ebitambukero obo mubwazi miyo bogende toko boko ira kweneke buna bwanyarako bagokora chita bauti chiroro gati yabo amone serikali ukwana kurwa segeti Kenya Ntrago Stadium nigo Ruto atebire aneno korobekano kwanyara kobogo korekana sobwango ge kwanyara kobogo kuragwa nobo mubwazi miyo nigo koirete anene abantu abange gusira obugima bwabo na boigo anene abantu abange gusiria enibo yabo. Mimi kabisa sina shida kabisa na ndugu zangu watu wa upinzani. They are a constitutional entity, just like the way we are a constitutional government. So lazima tuheshimiane hapo, na wanafaa kuendesha kazi yao ya upinzani kulingana na katiba na sheria ya kuchunguza mambo ya serikali, provide oversight, kuhakikisha kwamba mambo hayaendi kombo. Tunashirikiana kupigana na ufisadi, tunashirikiana kukwamisha mambo ambayo sio mazuri. Lakini ile mimi nawauliza viongozi wote, tafadhali tusitumie watoto wa Kenya, wananchi wa Kenya kupigana, kulete fujo, kuharibu mali ati kwa sababu ya maandamano. No, hiyo si vizuri. Kila kitu iko na mpango wake.
There is nowhere in the constitution or the law of Kenya that says violence can be used to achieve anything. Gati ya barayo banyarako bagwikirana ase omuyigo yo no women rep we county ya Kisii Doris Donya Toto iboigo onyarako bakwenekeria omorai bwense Dr. William Ruto buna serikali ya county ya Kisii anene korwa Amisi ya omo women rep nichiko bakwenekia buna negendrete ko bagikorwania esegi yo gusarwa anene ko mwana munyaroka ime county ya Kisii. Supporting the fight of teen pregnancy, FGM, wale watoto wetu wa Nduru tafadhali, in 1 minute, where you come, please come. Hii ni kazi yangu ya mama. I have these girls I'm training. I pick girls all over the county, the 9 sub-counties. Nawafunza on FGM, teen pregnancy. Your Excellency, I'm doing what you told us to do. I don't want to have much. They can just say one word. My daughters, please, come very fast. Please, I'm sorry, I didn't have this in plan, but I want to show other leaders that we are not supporting FGM, we are not supporting teen pregnancy, we want to fight this vice. And I want to thank your PS, Honorable Harry Kimtai. When I told him about my programs, he's in support. Watoto wangu, ongea na rais, please, very fast. Nani ataongea? Angruma posimba Tugotigana na oroboti na mangana rengete taro yae omurai bwense Dr. William Ruto ime county ya Kisii togoska motebono nigo abasibati gwetania chimi sato ase marogo baigor banyate ko bakomerana ime ya omobagani oyomo ime ya omoche obosonga sekerenga keria gyogosegetana na kweneke bona banyale ko bakwemanya chinjira ao baragendere ko abakwegenderia ase obogima abwabo omuyego yo ase Elieta Queen's nigo nyarata ko bakoreta ababwatani obechisemi naboigo omuyego nigo nyarata ko bagwikiraniwa nere omo women rep we county ya Kisii Doris Donya Toto. Chinsa chia mugaso Daras Premier Wosongo county ya Kisii. Abasubati kurworogongo rwa Gusii county ya Nyamira ne county ya Kisii niko baumerane tabu goromorogoba eliko sangaso bwamo asomoje gomanya kanete buna Queen's Gala. Habarai au bakora wono women rep we county ya Kisii Doris Donya Toto omubunge omochore Irene Mayaka kurwe county ya Nyamira nabara yabasubati kurwe county ya Kakamega omubunge West Mugrango Steve Mogaka omubunge onyaribali Masaba Dr. Daniel Manduko na boigono omubunge onyaribali Chache Zairi Chanda omudirector kurwa service ya First Lady Rachel Ruto ngati yabagani baikaraneta somo yegoyo Barengerere tina kina kitogo twara elderly center where they take care of abantu baitabagot. You can imagine, this is what women are thinking. I was even like, wow. Omuyego yo nigo bwadetense chinsa chiabutuko. Korende ekerenga yokumena na nkereki. Rere talk about what men can do, women can do better. Imagine, can do better. Unabasubati niko batebire mbali go chigwancha gotigwa magega. Bono ekero mogoto tigaisiko omongine kerabwate bese na bakoragerie kenyoro omusacha gakonyore bese mwaya korageri. Nominated MP Nyamira Irene Mayaka nigo asegete tabasubati wetuma. A good society ne society area what equality. We are not saying we are competing against men. We just want to complement men. And we want to tell them we are here to support each other. Gusii aito both Nyamira County and Kisii County can grow to greater heights. Ezina zinyarambo yoro mwegeribo baino manyabanto
nikaburia abasubati wesokia soko ry'ebirugo by'Oburayi na kuburia abasubati gochamo dore abasubati koruchinkongo au chiagusi bali bamenya time ya Gusii na bali bamenya isiko ya Gusii tuwachi chamo kubora ninga nkitogo korato nyare gosema ninga abasubati nkitogo korato nyare gosemia abana baitu bali bakurumaega na ndi nkitogo kora ntungi na abasubati nyare gosoa as leadership positions chiritu atembere koliga semia kemenge chiatobolire umusubati St Jude bunabande nere nigarwe tobosemi bwaye gocha saba subati bagokina bono ekeranera go keretobo semia bwana ntwe asomo yego yo Queen's Gala oyo manyet obwate semi asemi omwabo bona amasomo naro tuachire tuasomire. Leo tumekuja hapa wamama wote wa Kisii kutoka Nyamira na Kisii County kuja kuongelezana mambo ya biashara, mambo ya siasa, mambo ya uongozi, mambo ya afya zetu, especially mental health. Nimeona hapa tuko na wakubwa, tuko pia na wadogo. Ukiona tuko na mama kama St Jude pamoja na sisi, inamaanisha mambo ya wisdom iko hapa. Nomuje go baletira mugwetani abasubati chimisa tokurwa sechi ngongo chonse ane kurwa sorongo rwagusi imiye county ya Nyamira na bwegone county ya Kisii asumuje go mono kolekana chinseme chigachi ya Dallas ujubono kubaleta abasubati amo omanya katebu na Queen's Gala aigagati yari bari bagosoma ngamo nenchira bakonyaro wekinia ekerenge kenega no kubwatira na abasubati asamulekera boigo anena mangana ya magendero anene nsemo y'Oburayi amo nebintu binde nona bonika abasubati bono babuli kugochamo kwa kina kubwatira nabale aserenchera ose asenchera yamo yokunyara gwekenia ko reporter ya Ndizi TV koro chinseme chiga chia Dallas Premier imeje county ya Kisii retera nenchenkoro kwa Vincent Onyancha Biamono omasakeito mangana maya Vincent Onyancha soroboti rwa senchira yoboikera nuto korukuru ase county ya Kisii na wikera ime county ya Nyamira anene korwa ase constituency ya West Mugirango ase omochumbe ba constituency Steve Mogaka anyarete ko baga gutarira chiskuru airi kweneke buno nyarire ko baga korotota amagendero ayagendete ko baga gusirwa anene kegancha keria gia CDF gagukwana korwa ase skuru yoboroso ya Nyamira magayo kwena nobokonyi bwa magacho na kwenekia buna ekera makia nyare ko bage ko bekwa buyeni go Steve aboigo nyare ko baga goteba eyonkati yemeroberia nyare ko bako beka bene na kwenekia buna abamenyi be constituency yaye banyare ko bakogokera amagendero igona iranire rero kurusyo bosokwe skuru yane igiye abana bagosomera maurumumu abana batagete kuriye gukinda abana bagotwerwa n'ikibese serikali egotuma goche constituency kiro mwaka kibese chintangani nanyorete kurwase national government igona tebetenga eskuru yane ya Nyamira primary school na ubakuriyo botongore ese sauli onye basometi omwana beiro mochumbe nonye na abantu baukoma bali bachiete kianda incherero na beiro yo mulia ase bali komi na beiro yo muiranire guchinchia esura yeskuru yaito rero igona achire gosereta amabati aliko nyago to bosoku onsipi nkurusi waro tubeka mabati amanyia ya masikani ebirasi ebi abana baito ba sumbukire bakogochwa igorero twakana nganturi kuirania esimiti enili igotukubekera abana baito chitaeli batale buna abana bagosoma skuru muchumbasa igoge gotumigwa ne skuru ya Nyamira primary igoge gotumigwa ne skuru ya Nyaiwa girls igoge gotumigwa na Nyamira boys igoge gotumigwa na MTC igoge gotumigwa ne bilabu byemepira igogo ikatoligie enchera chinyombe chia chirondia chitigere korwo to igore bitie bibere bikonye Oroboti oruwaye uchumbe West Mugirango Steve Mogaka mwanchumulige na kurugo toikeria anene omweli wa mangana maya Ensa Eyemo ya bono botu kwenyora baigo igaratwa chaka mayaito na nyarakoba kingote byenga nkwira nande asentunda ende maiga yo mugeni oito kerokendo na bole buli noro yo ni gakoro kwa honorable Daktari Haruna Buga winyareka waga wikera na ime studio ntwara tukabwatia amanga ya gendrete aria sense mail doret county ya Uasin Gishu
gati ya bagavana nigo bari ko babakorera bagotanga serikali enene goetera ase keganjagia serikali iyo tikiare ko bage kubwatoka chibesa ase chinga kichesaine ngati yemechando emenge anene botenene bwe serikali chechi county tuamya koboria libolirito emaragoba yabono ine aye ase miaka 10 anene chi serikali chechi county nyareko chikobao noro chengobo koreri obo bwanyana kobogo konya keko gerekerenge kerene kirikiare ngobo koreri boche amo ange na omo Kenya gati yalitaranyara ko batoko kwana anene maigayo mugeni onego ikai maigaye sturi nabo kunyara ko bosange kerengeri kiaga mona intwe wetera se namba yesimi yeregago aseti biago nabo wetera se mitandao yaitu ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo wetera asense media YouTube Ndizi TV News togende asop mutimo komoke kwira nande amono mugeni oni marago bayabono.